السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Mukuyenera kumphunzitsa mwana wanu kuziletsa pa chiyambi adakali wa mngono. Ngati mwana wanu mukumulola kuvala motsinira kapena zothina asanathe msinkhu, mukuyembekezera bwanji kuti adzakhale ndi manyazi achibadwa mtsogolo? Ngati mukumulola kuonera zolaula, akula bwanji ndi manyazi? Ngati mwana wanu akukhala woyambirira kudya inu musanadye, aphunzira bwanji ulemu ndi miyambo pakudya? Ngati mwana wanu akupeza chilichonse chomwe akukhumba, aphunzira bwanji kugonjera Allah pa zinthu zomwe wamuletsa iye kuchita? Ngati mwana wanu ali ndi zidole zochuluka komanso za mtengo wapatali, angaphunzire bwanji kutalikana ndi za dziko lapansi? Mphunzitse mwana wanu pang'ono kugwira mtima wake, kuti nthawi zonse muzionetsetsa kuti akulu ndi iwo akuyambirira kudya chakudya. Muzidya chakudya chodzichepetsa osati chapamwamba kwambiri, ndipo muzichepetsa shuga mchakudya cha mwana wanu. Phikani chakudya chokoma limodzi ndi mwana wanu, ndipo mpatseni mwanayo kuti akagawire kwa anthu osauka. Azolowezetseni ana anu kuvala zovala mozichepetsa, ndipo khalani acheru pamagwiritsidwe ntchito amafoni awo. Musawalole ana anu kukhala ongotsogolera anthu, ayikireni malire komanso malamulo. Aloleni ana anu kugwiritsa ntchito maganizo ndi nzeru zawo, malo mowangonjikira zidole za mitundu yosiyanasiyana zomwe zizawatanganitsitsa. Onetsani kuti ana anu ali ndi anzawo abwino. Onetsani kuti ayamba kusala komanso kupemphera adakali achichepere, malamulo asanakhale achikakamizo pa iwo. Dziwani kuti ngati simungayambiretu kuchita izi pamene ana anu andakali achichepere, muzavutika nawo kwambiri kuwaongolera akatha misinkhu, pamene adzakhala akulimbana ndi thupi lawo komanso kuphatikizapo zovuta zina zotero. Koma zomwe mungazale mwa iwo lero adakali ana, ndi zimene zidzakhale zida zawo mawa akadzakula, ndipo zomwe angaphunzire lero ndi zimene zidzakhale chitetezo chawo moyo wawo wonse. Ana athu ndi amana kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ifeyo. Ndi ifeyo makolo amene kufunika kuti tiyalere bwino, tiyatsamale bwino, tiyaphunzitse bwino ali ang'ono, kuti mawa akakula akhala achisilamu amphamvu, akhala munthu wamphamvu, akhala munthu wamakhalidwe abwino, akhala munthu womuopa Allah, akhala munthu wompempha Allah. Ndi zimene ndikufuna kuti ana athu akule ndi makhalidwe abwino ndipo womuopa Allah. Tiyeni ifeyo ngati makolo tilimbikire kusamala ana athu ali aching'ono, kuti mawa akakula atipangire kuti atipempherere ifeyo, ndipo ifeyo tisangalale tikaone ana athu akula bwino sapano. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.